nangkenep nangkangnang asonsi theklong joborjosti nangtum nangthan ding joborjosti pusi dak pini nangne po-ilo. Haladak komat ma asong lo kedo? Haladak along abangke media klem abang pulun ta ke-ongpi atum kedo. Sitame media atum sitame haladak along alanglitum amethang akam chiklemji aphan bor-ilo. Sitame hala police atum abangke video ke-en dak ahut sitame aphone thipilap. Media atum ke kopi aphan lante? Media atum ke kopilo? Media atum ke ladak rat aphan kapaklangji, me non hinon non duk non sung non rat athengno kejaiji aphansi alanglitum ke duk sung tame nangkachepadukpi nangkeklempi atumlo. Alanglitum aphan sitame langrop pensi la tame law and order atum ke amethang aphone, media klem abang atum aphan aphone thipon lapsi hala nelitum aphan nangke-arrest ahut a-video kadokave tame delete lap. Aron do mante la? Aron do ma lason? Lake majok sorkar ta klemklelang, non media klem abang atum kelangrop ke lake non kedobom BJP sorkar atumsi lason asai keklem. Lasi neli muhet tame pulo, hengnopik latum ke. Hengnopik hangjang. Lasi labangso aputhak sitame media atum aphan ke isi kelangrop angtheklo. Lahelo neli ahin pai puang tote. Josti nangne bor-i pen nangpon bor-i ason theklong gari arlo nangthap dunlong. Laso aputhak nanglitum pi puji pini dok, Diphu thana along so nang. Pini nelitum APHLC Youth Wing Central Committee pen lapen ladak ke-ongdung atum chingrumsi pini Assam Chief Minister Karbi Anglong kevang, lake alang kaprek kaprek a-scheme kangpu aphansi kevang lone kali lone labang chinidetlo. Seta pini dolong kangpu pusi pu. Ta bangso ahutsi Chief Minister kevang pu ilitum youth wings atum, youth atum birta longsi haladak Chief Minister aphan isi karjudunji alamthe ning ahang chepaklangji aphansi alanglitum pini dunlo pusi pu. Haladak karjudunji kangtung lapen aning ahang kechepaklangdun kangtung alamthe lapu helo. Kechengsi abangke lahelo, Karbi Anglong arat akar-i Hemprek kopi apotsi pini arni anta Assam Chief Minister batai ko-an lone Karbi Anglong vang helo. Hemprek alam ningje kangke. Isi lo. Hini alam lahelo, non erset prungset kachesong Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang ahem rat thurpak aning kipung pen alangli hem tame kaichoklo. Kopi apotlo lapu-an kacheplang long pulote lake PGR VGR along Bihar pen kevang a-Bihari atum, UP konat ni pen kevang a-Bihari Bongali atum dothip. Lasi aron pen tharli nangji. Aron re pen kedo atum aphan aron pen tharli nangji. Lake Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai do. Lapusi Karbi Anglong Autonomous Council atum laso aputhak RDN pen eviction nangji pusi aphong aphong kachesong pedolo. Lake non chiklo jon 15 alam kalilo. Lake ningkan 15 aphrang pensi PGR VGR ke eviction nangji pusi nelitum APHLC pen ta chesong bomlo. Laso aputhak apotsi pini youth wings atum thurpaksi labangso karjudunsi chepaklanglo. Lasi laso apotsi pini Assam Police atum, ladak Diphu Police atum alanglitum aphan nepchek pusi pulo. Lasi labangke alangtum aphan kenepji ke aron ave. Kopima pulote Chief Minister le vangnon, Prime Minister le vangnon, jok le vangnon. Ladak Karbi Anglong arat akar-i kopima hala kepaplenglo pulote nelitum alangtum aphan karjudunji alam ta avelo, ning kangsamsi kachepaklangji alam ta avelo. Lasi pini alanglitum aphan Sersing Bey Youth Wings a-secretary lo, Central Committee, lapen ke Ibri Teron lo, lapen adunthu Sanjoy Killing, alangtum bangkethom atum aphan ladak thana along non detain si bikoklo. Lasi nelitum alanglitum aphan, Karbi Anglong Autonomous Council aphan, nelitum APHLC a-party hoi pen jasemet alangtum Karbi Anglong arat akar-i keklempi thekthe, keman me Bihari Bongali aphan kaphere apen apot nelitum a-party hoi pen mate rat hoi pen hisap lo, nelitum alangtum aphan pinremlo. Lasi akejutsi alamthe neli rat Karbi Anglong arat aphan kechiniri kangtung lahelo. Karbi akhei akar-i Hemprek kepalong thekthe, Hemprek kehang thekthe, lapen ke non Karbi Anglong arat akar-i erset prungset, PGR VGR ke-eviction haihe a-CEM, MP, MLA, a-MAC atum aphan non kevangji MLA election ahut Karbi arat thurpaksi alangtum aphan eviction det nangji. Bihari Bongali atum aphan ke eviction ahi la. Alangtum aphan BJP a party a EM, CEM, MP, MLA atum aphansi eviction det nangji. Non kevangji MLA. Lasi neli rat atum aphan kachiningri ingtung. Vote kejok pen. Ta nanglitum aphan kopi akoi nangkepisi dak an thana an van nangkoklo? Lake joborjosti asonsi thekdun long. Akoi ke akaprek thangta avelo. Alanglitum, netum Bihari aphan kerai, Bongali aphan kerai, PGR, VGR along kepadothip, lake netum akam, alangtum kopisi nangkaprotest dunlo pu alanglitum laso kachemathasi, kachetherak, kachephere, alangtum aning kipung, ulta kali le aning kipungsi netum aphan nangkerep thu. Lasi kechokche abangke non Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, MP, MLA atum helo. Laso apotsi alangtum aron ri pen tame nangkenep. Nanglitum ta keprotest dunji pu kematha do ma? Laso. Nelitum kaprotest ke lake pini det ke kali. Aphong tin nanglitum ke protest bomlo. Lasi pini ke Karbi Anglong Chief Minister kevang. Labang Chief Minister kevang verve nanglitum kadokave ta chinilo mati di. Chief Minister kevang verve. Lasi Chief Minister kevang ahut ke nelitum dharna le dui ta alangtum nangpadolongle dei ke. Lasi nelitum jitu la flex card pen tame nelitum alangtum aphan kachepaklang dun kangtung isi ning hang, lapen ning kipung alamthe alangtum karjudunsi pini nelitum lapuson klem nangkok. Lahelo. Appointment ke-en ason do ma nanglitum pini? Appointment lake tika avelo. Cholo. Lapen aphi reaction kopilo? Ahok pen alam abang lapulo. Pini Assam a Chief Minister ladak Karbi Anglong vangji pu nelitum birta long pensi, nelitum APHLC asong pen abang alangliphan ba BJP asong aphan isi lamthe isi nelitum chepaklang dunji aphansi, nelitum peacefully pen kaprotest dunji aphansi nelitum Taralangso an pale dun. Nelitum kapale dam nangkok athe kopi pulo ma pulo tangte, alangli pensi pulo PGR, VGR along encroacher atum aphan sitame eviction ji pusi alangli pen pulo. Sitame eviction sedalo. Non election nangkelepo. Lapen ke Assam angkang along sitame hur kechodut. Isi abang ke lapulo. Pini Zubeen da aphan sitame justice kekhedan. Laso ajoine justice longvek nangji, lapen Karbi Anglong along sitame la encroacher atum aphan eviction vek nangji. Labangso akachesong nelitum peacefully protest pulo. Hadak nelitum kachesong dunji aphansi nelitum dunlo. Nelitum gari kesun pen mamat. Nelitum amonit atum aphan, Youth Wing along a secretary, Sir Sersing Bey kehai. Lapen ke Ebrinus Teron. Lapen ke Sanjoy Killing. Bang kethom aphan police atum forcefully pen alangtum aphan ata. De. Forcefully pen alanglitum aphan ingdoi ponsi gari arlo thap bor-idet. Gari arlo lutong tiang ko sitame alanglitum aphan achethok along kebel lapen ketheng lapusonsi kedo. Lapen pini nelitum so-arlo atum aphan sitame nangkangchek nangkangdoi aron do ma? Law and order atum pini lapuson helo ma? Public aphan lason helo ma ka-behave nangji? Bante la BJP sorkar atum lapusonsi law and order atum aphan regime ke-en ma? Nelitum labangso question abang arju ingtungdun. Nangtum so-arlo atum aphan nangkangdoi, komat atum nangkangdoi? Sopinso police atum? Sopinso police ta lo lapen so-arlo police ta lo. Aron do ma labangso la? Lapen ke nelitum aphan aning chipame pensi nelitum aphan nangkangchek aron do ma la? Public atum aphan law and order atum kosonsi kachingki chethan nangji ma, alangtum chinine detlo ma? Nelitum le law ke ke-break kali. Law and order atumsi amethang a-law si alangtum che-break lo pusi pini nelitum la media hall pen sitame neli ningje ingtung. Lapen ke isi alam, India along ke democratic havar pusi jongsi ning apun phophe pulo tangte, emethang adet lapen emethang alongri aphan kopine kesung doji pulo tangte, ilitum aning arlo aduk kedo alam chepaklang me ma chepaklang no ma? Democratic pulo tangte lake itum akesung akeduk alam non kacharibom atum aphan ke itum ke chedan me lapen paklang me. Sitame labangso ajakong sitame ilitum aphan nangpipedet. Lake non kedobom a BJP asorkar atum kacheplang tangnak, kacheplang katangnak apar kaphirno thu alo atum. Lasi lason abang ke nelitum abang ke kroikre lapen nangchedan bomji. Lapen non kenep pon bang kethom, netum asong japo atum aphan immediate pen lake release vek nangji. Release le pulo tangte nelitum APHLC asong pen abang ke nelitum ke strongly pensi nelitum ke oppose-i lapen chedanji labang. Lahenlo. Nanglitum kachini ateng pulo tangte BJP atumsi kapanep toi pusi koi dun ma mate Assam Police atumsi nanglitum aphan nangkenep por dun non ta. La BJP atum lo lake. BJP atum pen atoi pipe pulo tangte law and order atum ta la-an abangke nangklem haihe. Alanglitum tame methang alo chechini mati di. Setame hala BJP atum ketoi ajoine pensi alanglitum lapuson misbehave netum aphan nangkeklem. Labangke netum tame ning dukpik hangjanglo. Lapen labangso koi abangke neli ke BJP atum aphansi neli tingtung. Athe latum a-ot langno pikpik. Hengno pikpik latum. Alangtum kapinkhat pensi law and order atum seme netum aputhak lason nangkeklem. Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Gaurav Gogoi kevang abang ahut ta BJP atum kachesong do. Halaso ahut ta kenep kangnang lapuson do ma? Aha, ave, ave. Alanglitum ke BJP atum district committee do-an di thurpaksi Gaurav Gogoi kevang ke ka-protest lo. Tangte law and order atum inut bahan pasung do ma? Majon ta pasungsi ke di, ilitum rat de kadokave tame thekdun longlo. Athe India ke democratic havar pusi ining hang alam ke lake chepaklanglo. Ante kopi pulo netum aphan nangchepaklanglo dak ke? Kopi pulo APHLC atum aphan lapu-an kachenek nangji? Aphongtin tame APHLC atum aphan ke anghu mat pachingpu longle pusi non kedobom kacharibom a-BJP asorkar atum akemang ke lahenlo. Lapensi chematha nangji alanglitum. Alanglitum la Karbi Anglong along nang ruling longverji pu alangtum chematha ma? Sorkar ke lake mo arnisi APHLC sorkar seme vangji. Lason monit atum aphan aron re pen lapuson kachenek kaholo akam abangke ingtonnon nanglitum. Klemri lason. Monit pute monit angthin ason donon nangtum. Lahenlo neli ahin pen kipu angtum ke.